Amigonan, felis anochi. Bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclay. Pa duracion di e programa mi ta bay conversa cu mi invitado. Manera mi anuncia caba, si tur cos ta bon, awe mi ta conversando cu e presidente nobo nobo di e sindicato di polis spa, cu ta den e caso cu e señor Lito Laclay. Mi conoce otro, mi ta kere mi magia mi Lito, of nos ta yama otro manera Laclay, nos sa cu nos tur dos tin e mesun fam. Nos cuminsa. Nos no ta famia, nos ta brothers, pero nos no ta famia. Um, Lito, um, feliz anochi, danki pa ta con nos awe den bia aki como presidente di sindicato di polis. Uh, bon nochi Tito, bon, bon nochi pueblo di Aruba. En berdad, eh, despues di casi 4 aña sin duna un interview, of por ta aki na, na Noticia Cla, mas cu 2, 4 aña sin duna un interview, Mi tin e privilegio di siman pasá di a wòrdu eligí dor di miembronan di di Kuerpo Polisial Arubano, dus miembronan di spa, komo e president nobo di di spa. Dus pa ku esaki mi ta seka bo kinan. Oke. Mi ta kuminsá rápidamente, mi tin vários pregunta, nos tin 30 minüt pa kombersá. Promé ku tur kos, kon bo a risibí bo elekshon komo presidente nobo i kiko ta bo meta principal den e cargo. Mi sa cu bo tabatin un meta, varios punto, bo tin tur stapsgewijs, pero e meta principal. Pasobra mi a cuminsa, mi a keda sorprendi conociendo bo persona cu a hala tras di ta vocero di polis, pa bai juist ta trankil, hasi bo kos ku bo mester hasi den polis, pa ta totalmente públiko den un funshon manera un presidente di spa. Pa promé Tito mi tin ku gradisí Dios pa atrobe pa e yamada aki pa postulá mi mes komo presidente di spa. Kiko ta e motibu prinsipal? Mi ta ripará òf mi a realisá mi mes ku nos wèrkvloer práktikamente nos ta wòrdu skuchá. A perde kontakto kompletamente ku wèrkvloer. Mi ta papiando no solamente di sindikato spa por ehèmpel por ta ku e presidente pero tambe nos mando polisial. Hopi kos ku ta pasa den nos kuerpo polisial nos mando polisial no sa mes. Tin bia mi ta splika nan, ey bo sa tin par di kolega ta pasando den problema por ehèmpel mental, sosial etsetera i dor ku no no tin e konekshon ei nan no ta realisá esei. Lito den su funshon ku el a ehersé òf ta ehersiendo ainda despues di ta vosero polisial a bai over na na bishita manera mi konta bo wor mi ta bishita por lo menos tres afdeling pa siman for di kuatro aña pasá te ku awor. Mi trabou tabata bende mi mi timnan ku mi tin e produkto ku nos por duna nan. Ku ta prepará e tur sort kos ku nan pidi nos pa bisa nos ta traha den na infodesk dus tur servisio ku nan pidi nos e teamnan ku ta traha investigashonnan penal nos ta zòrg pa pa duna nan e servisio ku nan meresé i hopi biaha un di e afspraaknan ku mi tin ku nan nan mi feedback pasobra anos kier produsí mihó kalidat ku ta posibel nos ta duna un servisio i nos kier produsí mas mihó ku ta posibel esaki ta eigentlik ta algu ku mi a trese kuné ku mi a siña den e mundu di vosero polisial i awor aki mi ta ehersiendo den un ku un otro pèchi bistí. Dus falta di komunikashon i esei ta únikonan ku bo ke bai resolvé pa asina trese mihó komunikashon den den kuerpo polisial? Korekto. I atrobe nos ke bai papia riba reorganisashon. Djaluna awor, dia un ta mi promé dia ofisialmente komo president di spa. E korpschef nobo ta bai risibí pa kuminsá dos karta di nos ku e tin ku bai kontestá dentro di dos siman. Mi ta bai traha pa. Kiko ta bisa den e karta? Den un di nan mi ta puntrando e stand van zaken di strandpolitie, dus e e edifisio di strandpolitie, pasobra bo meri ripará ki a pasa djasabra ku a pasa, dus dar momento nos tin ku bai prepará e e área ei pa nos ta duna mihó servisio na na nos na nos turistanan, pero atrobe pa e e koleganan traha den un mihó environment, manera ku nan a wòrdu permití basta tempu pasá. Esei ta un i atrobe mi kier pa e bai duna mi kontestanan konkreto riba e e reorganisashon di kuerpo polisial, kual te awor aki nos no tin un kontesta konkreto. Bo a menshoná e kaso toevallig, ma ora ku mi a buk señor Lito Laclay no ta tin tiroteo, no ta tin asesinato, esei a pasa den meantime. Dus e pregunta ta kon serio e situashon segun bo ta komo sindikato, e serio e situashon di kriminalidat i violensia na Aruba, spesialmente despues di e kaso ku a bolbe Otro caso cu ta sacudi comunidad di Aruba. Wak, Tito, mi mi tin ku papia ku dos pèchi bistí, ora mi papia ku e pèchi bistí di polis, mi por bisa mas lihé nos resolvé e kasonan, mas ménos atraktivo e ta pa hendenan bolbe kometé esaki. Den e kaso di djasabra mi sa ku nos ta basta leu i awe manera bo ripará awe durante ora di mèrdia tabatin un tiroteo. Koleganan gewoon atento. Otro tiroteo. Si, na kolonie atrobe a bai over kaba nan detene dos persona. Ke men e konan ki ta de resultadonan ku eigenlijk e extra esfuerso ku e kolega ta hasi di tal manera detene e persona ki ku eigenlijk ta ta demotiva e otronan pa sigui hasi esaki. Relaciona ku e kaso di djasabe esei ta e tiroteo? Investigashon mester a determina esei, mi ta kere esei Liliana por kontest'é of sorry ora tin di haber esei Ministerio Publico lo mester bai kontestá den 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 e dia ku ta bai nos adelante. Pero kon serio bo ta haña e situashon por aki mirando kiko ta pasando? Wak, Tito, anos komo kuerpo polisial, nos strategia mi ta kere mester ta ku mas pronto ku ta posibel asina tin e sierto tipo di krimennan ki ta lanta kabes, kòrta e mata na su rais. I bo ta ripará ku e teamnan di reshershi trahando na nòrt i awor aki esunnan di straatdienst di San Nicolas kombiná ku e reshershi di San Nicolas mas lihé ku ta posibel nos pone hendenan aki paden. Mas fácil e ta pa nos sigui ehercé nos trabou. Si bo wak durante temporada di carnaval, mi di scoge un voorbeeld. Prome cu temporada e caba, cu a cuminsa di carnaval, ya nos a zorg caba pa cierto hendenan di un of otro manera haci un investigacion, yega na suficiente pa nan pa nan ta den kia pa ora nos temporada di carnaval yega nos tine basta trankilo tog. Esey ta e strategia cu nos tin cu keda usa. Bo a menciona con bimbia cuento di e gang culture cu tin na Aruba, e hobennan cu ta birando mas violenta, violento. Spa tambe ta mira un tendencia den esaki? Wak, ami tin ku wak e tendencia pa ku e seguridad di mi koleganan. Atrobe nos trabou ta pa pa informa nos koleganan riba e trens andando ora ki, por ehempel, nos sierto teamnan ku nos tin, nos ta duna e Ban bisa si nos tin sierto informashon riba Tito i su geng ta bezig, nos ta zòrg pa komuniká esaki na straatdienst pa nan ta mas atento riba kai, esei ta bedoeling. I atrobe protehá nan. E bienestar di e kolega ta hopi mas importante bistiendo e pèchi di spa. Un di e puntonan ku ta wòrdu hopi komentá ta personal, falta di personal, rekurso i apoyo pa enfrentá oumento di kriminalidat i preshon na trabou. Mi pregunta ta, Tin sufisiente personal pa hasi esaki i si no, kon spa tin pensá di ataká esaki? Ok, laat mi kuminsá na straatdienst. E mi a kabi sali den distrikto hoor ei, dis pa mi ta skucha e distriktchef papia, juli, augustus e no ta sakando su kurpa afó. Bisando esei, ke mi ta bisando esei? Praktikamente e plugnan ku tin ku drai dienstnan ta un ku dos, un ku tres kolega. Normalmente nos ta drai dienstnan den straatdienst. Esei ta normal? No, semper ker bisa, normalmente nos minimale sterkte pa un dienst ta un ku sinku den kada distrikto. Dus awor aki kada dienst ku tin ku wòrdu gedraai juli òf augustus, manera ke ta awor aki, nos dos kolega erbij tin ku traha overtime. Bo tin ripará ku òf na final di e luna por lo menos un di e koleganan òf tur e koleganan ku a traha tin praktikamente no lo tin dia liber pa otronan por tin vakansi. Dus esei no ta sano pa ku e kolega i pa ku su famia. Ok, esei ta straatdienst. Awor mi ta bai recherche. Recherche awe ta consisti di diesocho recherche na un camin full Aruba no. Caminda cu mester tin nos mester ta consisti di 47 recherche. Dus nos tin un tekort na personeel di 63%. Cuanto tempo esei ta bezig caba asina? Wak atrobe ta algo cu a bati alarma y y mi tin cu conhuntamente cu mando policial nos tin cu bay busca e solucion. Pasobra mi ta eerlijk cu bo Tito, pa saca hende unda cu ta nos tin bay kies prioridad. So tin cierto teamnan tin cu stop di existi y eigenlijk voeg bay na recherche, voeg bay na straatdienst pa di tal manera cu nos tin suficiente hende cu nos por zorg e turismo en principal sinti su mes sigur na e isla iki y e pueblo di Aruba. Kon preokupá spa ta kontra di otro punto ku ta bin hopi dilanti, burnout, strès mental, preshon sikológiko riba polisnan, spesialmente despues di insidentenan traumátiko i mi por bai bèk te na e dos polisnan ku a na mes den den tiroteo, mi a kubri e kaso ei tambe unda ku dos polis a tira un hóben ku resultado fatal. E hoben a keda sin, e famia a keda sin yu, pero e polis tambe keda traumatisa, mi ta supone. Kon boso ta handle esaki? Wak, di eksperensia mi sa ku un polis ku pasa den un trauma asini, e tin entre otro, entre, nan ta papia di entre shete pa ocho aña promé ku e por verwerk esaki. Dus, kiko bo ta pasa? Manera e dos koleganan den e den e kaso di e geval di Eden, Esei ta un otro geval. Dus nan tin ku bai wak kon nan ta trata nan ku nan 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 traumanan. Sorry mi interrumpí. E pregunta ta, si bo bisa mi shete aña, nan no por funshoná normal komo polis te despues di shete aña òf nan por sigui ta polis? Pero ta keda den nan achterhoofd e asunto aki ku e por afektá sierto forma di nan traha e momento ei aktual komo polis? Wak, si awe 26 di mei no, e geval a pasa ku ami komo kolega anto mi a tira un persona mata òf un sospechoso mata no. Tur e e dia rònt di 26 di mei ta bira un dia pa ku mi trouma. Dus e dia nei ta nos sa ku e dia ku e kolega ei Bo tin ku take care di dje. Pasobra e ta e dianan ku e ta haya e dip, ku e ta haya e flashback, etcetera, etcetera. No tur dia, sino rond e fecha. Rond e fecha ei. Esei ta mayoria di e koleganan ku a pasa den e situashonnan aki ku ami personalmente ta take care di nan, hopi di nan, anto bo ta sintié na nan. Esei ta dura shete aña. Mas o menos shete aña promé ku bo bisa, ey, bo sa, nos a pasa riba e drèmpel ei, awor ki bida por sigui normal. Pero kòrda bon, e kolega ei despues di dos, tres luna, e psikolog ta bisa, oke, e ta kla pa traha kaba. E ta kla pa e traha, pero na e momentonan ku e dianan di e susedido ta aserkando, bo ta ripará ku e dep den e kolega. Pero atrobe nos tin, nos komo kuerpo polisial mester bai zòrg pa esaki. E esei komo organisashon mi ta kere nos ta hopi malu pa ku esei, òf nos no sa bon kon pa handle esei. Algo ku komo presidente di spa bo por aportá na dje? Klaro, mi ta kere ku spa un di su metanan prinsipal den su statuut ta pa zòrg pa e bienestar di kolega. Mi ta kòrda ami ku eks no komisario Irma Gordon bia nos a nos kier a kuminsá un programa kaminda ku kada kolega ku ta wòrdu envolví òf ku ta envolví den un skietinsident e ta bai su huisdòkter buska un verwijsbrief anto E pa e tratamentu psikológiko, anto e verschil di e psikoloog, di e tratamentu, di kada tratamentu Korps Politie Aruba ta ta drag bij. Di tal manera ku e kolega no ta paga pa su tratamentu. Di tal manera ku e ta djis bai su tratamentu te ora ku e ku e e psikoloog bisa bo ku ta sufisiente bon pa kuminsá traha bèk i e ora pa kuminsá traha bèk. E psikoloog ta bai tin e kontak ku e korpschef pa pone e korpschef na altura, ey bo sa Lito Laclay ta kla pa kuminsá traha, oke lag'é kuminsá traha. Nos a kuminsá kuné, pero e mi ta kòrda ku nos nos kere a kuminsá kuné ku e psikolog Jeffrey Liciano, pero e no a haya muchu bida. Mi ta kere nos tin ku bin bèk kuné, pasobra e koleganan aki nos no por laga nan na kaya. Un problema ku ami tin personalmente, pero tambe mi kere hopi hende mas, ta ku tur rèspèt pa pues leinan hulandes, leinan lokal pa mi hopi bia mi ta bai hopi bia den korte i mi ta kubri nan anto mi tin un hopi problema ku sierto leinan ku nan ta hinka den otro i kon te hasta no a víktima sino e kulpabel ta wòrdu hopi protegí pa su derechonan ku por ehèmpel bo ta un first offender bo ta un breadwinner si bo ta un breadwinner si bo ta un first offense nan ta bai kastigo enfin mi tin mi pensamentu riba esei pero polisnan Nan ta sinti frustrashon tambe pasobra kriminalnan hopi bies ta bolbe sali rápidamente òf e sistema no ta funshoná sufisientemente duru. Wak, nos tin ku bai siña biba ku e lei hulandes, kon ku nos bai yega, nos no ta bai yega un lei pa ku Aruba. E lei hulandes ta mará e huesnan sierto maatstafnan pa ku kastigo, anto esei tambe tin nos mará komo den e kultura arubano. Ku nos tin ku adaptá nos mena dje. Ku nos ta frusa klaru, ami kier pa un persona ku enkele ta hasi daño na komunidat, por ehèmpel daño na un mucha, bai sera mas hopi ku ta posibel. Pero atrobe e sistema hulandes ta zòrg ta tin sierto maatstaf ku bo tin ku tene kuenta kuné. I anos tin ku bai siña biba kuné anke for di den mi kurason e mi no ta kontento kuné. Bo ta no ta pregunta juist pa pa loke ta sindicato di polis, pero mi ta si bo tog pasobra mi conoce bo tambe den e ambito aki. Con bo ta, e siguiente pregunta nan ta, con bo ta wak e seguridad den Palm Beach y area turistico despues di asesinato y Aruba su imagen di isla sigur como polis? Bo ta sintiele cu ta na riesgo of Of e ta un kaso isolá i nos no tin ku hasi muchu drama over dje? Wak, e ta un kaso isolá i stratégikamente nos komo kuerpo polisial i Ministerio Públiko mester komuniké mas hopi ku ta posibel, esei ta mi opinion personal, mi no ta vosero mas, pa ku komunidat. Dikon nos tin ku tene nos komunidat al tanto? Ey, bo sa, por ehèmpel, nos tin dos persona detení, nos falta un di tres pa nos keda kla ku esaki. Dikon bo ta trese kalmo bèk den e komunidat? Mas of menos bo komuniká ku bo komunidat, mas bo ta krea e espasio pa ku hendenan mes ta krea nan informashon. Sí, porque bo ta papiando awor aki komo Ministerio Públiko of polis tin ku komuniká mas pasobra nos a malesa den sierto medio ku ta tin hendenan a entregá nan mes, pero mi no a haña informashon ofisial di polis ku por ta bon pa polis bisa, shornan, bij deze nos tin dos. hende detení, nos riba bon kaminda, keda trankil, nos no ta pèrdí, falta unu mas i si esei a wòrdu komuniká meskos ku polis ta komuniká ora tin aksidente, tin kosnan grandi, por ta esei i den esei tambe boso komo sindikato por hasi kambio? Wak, ku mi eksperensia mi por aportá na dje, wak, ora tin un investigashon penal andando kaba, ya e vosero polisial su tarea ta ta borde pone un banda. Pasobra ku ora bon e fiskal ta esun ku ta tuma over e liderazgo pa ku e investigashon penal. Entonces no ta algu ku boso por disidí òf kambia, bisa oke boso kiko nos komo polis tin ku anunsiá ku a detené dos, esei ta trabou di fiskal òf Ministerio Públiko. Wak, nos komo polis por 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 anunsiá ku nos a detené dos persona, pero te einan. Ku falta un di tres, ku falta un di kuatro, esei ta prerogativo kaba di Ministerio Públiko. Tur loke ta inhoudelijk, loke ta parti di investigashon penal, ta esei ta Ministerio Públiko tin ku take care di dje. Anto e e komunikashon ei mester ta mas pensando kon pa mitiga e paranoia por ta den high rise hotels. Dus dor di komunika i biba, laga e pueblo biba ku bo ku ey nos ta hasiendo un bon trabou, nos ta keda kasi kla ku un investigashon, mi ta kere ku nos ta kalma tur hende, no solamente e e lokalnan pero tambe turistanan. Mi tin dos pregunta mas en general, pero mi bai bek riba parti di spa. Pasobra mi bo tin hopi informacion, bo tin hopi kennis, mi ke probecha di e kennis ku bo tin. Den bo opinion, kiko ta e kousa prinsipal di violensia entre hobennan na Aruba aktualmente? Mi ta kere no tin un base sosial bon na kas. Esei ta un di e konan. Wak pa bintisinko aña mi hasi trabou basta riba tereno di futbòl. Anto e nan a wak e problema sosial ta un problema hopi grandi. Anto kon mi a pake an komo polis i dirigente di futbòl ta hunga e ròl di tata pa nan. Anto e nan bo ta wak ku ami no ta straf e muchanan ora nan komete algu malo pa zòrg pa mi ta zòrg pa nan keda bin vèlt te ora mi tin nan i di tal manera ku nan drecha nan bida. Pero e e kos ke a kuminsá for di chikito no, das dado momento e promé role model ku nan ta haya pafó ta e e e ruman grandi òf e bròder grandi te esei nan ta sigui pasobra e vader figura no ta ei. Dus e problema sosial ta un problema hopi grandi ku despues si nos no traha preventivamente riba dje polis ta sigui haya trabou. Mas skibi un análisis ayer i mañana trobe bati dos unda ku bisa ku un di problemanan ta ku e hendenan no ta haña atenshon sufisiente manera bo ta bisa i loke nan no haña na kas òf den deporte nan ta haña den gèng. Einan nan ta haña e sinti nan mes balorá, sinti nan mes mas grandi i ta falta di atenshon. Komo polis ku tin hopi eksperensia bo ta kompartí esei? Sí. Wanneer Liliana semper ta ta hari, mi tin mi tin kòrda Liliana bèk paso temporada di karnaval ta un temporada hopi spesial pa mi paso mi ta topa gainan di gèng ta mi kuminda mi ku brasa. Anto kiko esei ta bisa bo ta ku manera ami pafó di mi trabou komo polis mi tabata dediká voluntariamente na purba saka mucha for di gang. Anto mi tabata sera un bon relashon ku nan. Te ora ku mi por logra sikiera skapa sinku di sinku, pasobra bo no tin saka pa skapa dies di dies. Anto bo ta sera un bon relashon ku nan i nan bo ta ripará ku nan tambe tin un parti amor. Pero dor ku manera bo bisa wor i dor ku nan ta wòrdu balorá den e gang i pafó di e gang no tin niun balor, no tin un vader figura, no tin un moeder figura, e mama por ta tin ku traha dos tres trabou pa mantené e kas. Esei nan a siña, nan a siña dis djega i mas grandi den e gang. Ok, back mi ta papiando, mi ta papiando ku señor Lito Laclay, nos no ta famia, mi ta kere anto amigo, pero nos no ta famia. E ta recientemente el a bira e el ta bai eherce entrante prome di juni e funcion di presidente di sindicato di polis spa y p'esei mi tene kinan tambe. No olbida, Welcome Snack ta situá den De La Salstraat, shete dia pa siman nan ta habrí, anto bo ta haña nan dilanti de De La Salstraat, schuin tegenover di Imelda Kleuterschool. Semi, Sonia, Beatriz, tur dia for di seis ora di mainta te ku dos ora di atardi nan ta yuda bo ku un sonrisa riba nan kara, desayuno bon, almuerso sukulento i djadumingu tambe nan ta habrí, pero di seis ora di mainta te ku Dje dos ora riba dia, dus dos ora menos senti diferencia. Dus cumindanan dushi por ta nan semper na Welcome Snack situa den de La Salstraat. Lito Laclay, con ta cu e relacion mawak bo cu potret cu Minister di Husticia? ku ta e minister ku ta maneha kuerpo polisial. Kon ta ku e relashon aktual entre spa i Ministerio di Hustisia? Mi pregunta por ta mas prinsipal ta, polisnan ta sinti nan bos ta wòrdu tendí dor di gobièrnu? Wak, ta bay dar un momento nos tin ku bay argumentá kon presis kiko ta nos kosnan ku nos tin mester. Por ehèmpel, personal. Un di e problema mas grandi, pa mi splika dikon mi ta bay yega asina leu, un di nos problema mas grandi ta te e ultimo biaha ku mi a konta nos tin 427 polis den un organisashon ku mester tin 628 polis. Polisnan ku ta uniformá riba kaya òf bo ta konta tambe esunnan ku ta den ofisina? Totalidat. Dus totalidat nos mester tin 628 polis den nos inrichtingsplan ku e ta Landsbesluit Rechtspositiepolitie di 2011. Einan kaba nos tin un tekort aan personeel di 201 polis. Awor durante e periodo di 2011 pa 2026 mi ta sigur òf mi ta ora ku ami ku un otro kolega hasi un inventario dje esei tin mas ku dies afdeling ka lanta. Kòrda bon e hustisia ta algu dinámiko. Por ehèmpel un tempu bo no tabatin un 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 team ku na 2011 por ta bo no tabatin un team ku mester hasi e parti di teknologia òf digital. Pero awor ki bo mester tene. Tin sierto teamnan ku mester a wòrdu opgericht ku no ta inskribí òf no no ta ofisialmente no ta eksistí den nos organisashon, pero esei mester a pasa. Ku konsekuensia ku mi ta kalkulá ku mas o ménos shen polis lo ta trahando den e área ei sin ta ofisialmente, por ehèmpel, ta pertenesé na Straatdienst òf otro kaminda ku ofisialmente nan no ta. Dus Straatdienst tin un problema grandi awor aki dor di hopi di e koleganan ku tabata na Straatdienst mester a bai traha den e djes afdeling ku awor a lanta. Dus einan nos problema mas grandi ta. Esei ta un. Si nos wak e siguridat mi a komprende ku e tereno e e e topiko di bulletproof vest. Kiko a bai robes presis? Mi tarea desde ocho siman pa bai Eindelijk papia ku Minister di Hustisia i nos korpschef ta ku mi kier sa kiko a bai robes pa ku e bulletproof vest. Te ku Ora bo bisa robes, tin bulletproof vest o no ta sufisiente? Kiko a bai robes? December no no aparentemente e bulletproof vest nan wòrdu akordá. Un di januari a drenta otro lei na bini na vigor, konsekuentemente a stòp e e binimentu di e bulletproof vest. Esei no ta stroba bo di bin kuminsá kuné di nobo. Pasobra yega ora tòg bo kuminsá di nobo pa nos zòrg pa e siguridat di di nos koleganan ku ta riba kaya. Esei ta e kos mas prinsipal. Material, dus nos ta papiando di material. Edifisionan, nos tin 27 edifisio den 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 kuerpo polisial Tito. Den e 27 edifisionan bo sa kuantu wèkster nos tin? 11. De 11 ei, ocho ta con contract, tres ta vast. Un werkster na KPA su salario ta 1960 florin neto. Pero nan tin cu take care di e 27 edificio ei. Dus pa nos por zorg pa e polis por traha mas cu smak, e environment mester ta limpi. Dus con mi por garantisa esey pa cu mi si mi tin 11 werkster y pagando nan un salario asina? Bo ta bisando cu awor aki loke ta sushi? Loke mi ta bisa bo, loke mi ke bisa bo si ku tin hopi no ta apropiá i hopi kolega no a yega 60 aña. E motibu prinsipal nos no sa ainda. Nos nos tin por lo menos sinku o seis kolega no a yega e edat di 60 aña. Nan no yega pasobra nan a fayesé òf nan no yega pasobra nan a retirá pasobra nan no por hèndel e situashon? Nan a fayesé. Nan a fayesé. Si. Oke. Kiko ta e mayor preokupashon ku polisnan ta ekspresá awo na sindikato? Bo a bisa mi ku bo tin kuater aña ta ta skuchando nan, pero awor aki ku bo tin bo ta den funshon, kiko ta e preokupashon mayor di nan komo polis ku nan ke pa bo resolvé? Wòrdu skuchá, no ta sigur di nan futuro. Pasobra ki ta pasa, un kos ta wòrdu primintí, pero te awor aki ainda e reorganisasi 2021 ta konta. Dus nos ta bai sigui primintí hende algu ku no ta den lei òf nos ta bai wak e update? P'esei djaluna awor mi promé karta bai sali pa ku korpschef, un update di e reorganisasi, nos ta yama e herstructurering. Bo por bisa mi si en bèrdat e ta bai treden werking? Ki tempu e ta bai treden werking? Si tin un begroting p'e, etcetera, etcetera. Tur esaki nan tin bai splika spa. Anto si no ta asina ei, e ora nos tin bai buska metodonan òf metodonan kreativo pa ku zòrg pa nos koleganan. Si no nos no ta bai meke. Ora bon, nos tin un tekort na personel kaba di grandisimo di mi ta kere si mi konte erbei 300 polis. Nos tin ku bai hasi atraktivo pa hendenan kuminsá solisitá komo un polis. Ta mi siguiente pregunta. Tin suficiente interes ainda entre hobennan pa drenta cuerpo policial of boso ta confrontando problema di reclutamento tambe? Nos tin problema grave cu reclutamento, ma como de awor y tambe di kia tambe nan tin mesun problema. Discorda no, nos bestaansminimum awe, ma check di april na CBS ta un persona ta 2661 florin e mester pa e survive. E e kolega ku ta drenta opleidingsschool awe, nèto e ta haya den su man 2301 florin ku 79 sèn. Kiko esei ta bisa bo? E ta drenta opleidingsschool ku un défisit di 370 florin den su salario. Esei mi ta Oumentá tur luna. Ku ta oumentá tur luna. Si bo wak di yanüari pa aprel, E ta aumentando drasticamente. Danki Dios bo ta riparando cu e e e e e guera di Iran cu cu Merca ta ta bezig ta yegando na su final cu bo bisa cu entre otro prijs di petroleo por baha y e prijs di otro productonan por baha. Pero tanten nos tin cu haci mas atractivo pa nos haya polisnan di calidad. Pasobra ki ta pasa unda cu ta e mucha homber ey Yenando un saco na supermercado me ta gana e placa ey. Dus atrobe nos tin cu haci mas atractivo. 2301 cu 79 cent awe e agente in opleiding ta gana. Subi salario entre otro mi ta sinti. Si, bo tin cu haci e aanvang salaris di e agente in opleiding mas atractivo. Y wak atrobe gradualmente bin ariba bo tin cu cuminsa hisa e salarionan cu cual practicamente a keda pega den tempo. Si bo por a cambia un cos inmediatamente dentro di cuerpo policial of e sistema di seguridad na Aruba, cua esey lo ta awor aki? Niega un manera cu mi coleganan ta traha menos overtime cu ta posibel. Osea, awor aki en berdad overtime por hiba bo na dos, tres mil florin extra den bo salario, pero e ta bai a costo di bo famia, e ta bai a costo di bo salud y esey ami no kier. Entonces atrobe manera mi bisa bo caba nos mi mi a wak diferente colega fayece sin yega 60 aña. Februari ey nos tin un señora di apenas 49 aña fayece. Anto dar momento esey mi no ke wak sucede mas dor cu nos organisacion no ta zorg pa nan salud. Nos organisacion mi ke men ta cu menos stress, menos druk, menos trabou di tal manera cu e por dedica na su mes tambe. Finalmente, ki mensahe bo tin pa e pueblo di Aruba awe? Den un tempu unda hopi hende ta sinti preokupashon tokante seguridat i futuro di nos isla. Mi ke bo hasi esaki den kalidat di presidente di sindikato di polis. Un kos mi ta garantisa e pueblo di Aruba ku Lito Laclé ta hopi orguyoso di loke tin komo kolega i fo. Mi ta skohe e ehèmpel di awe mainta ora ku a bin e tiramentu na Colony. Si bo wak e potretnan, ta koleganan di diferente distrikto disdi, Ey, shornan, ban ariba, ban yuda nos koleganan San Nicolas pa nos ataká e koki di tal manera nos por detené hendenan aki mas pronto posibel. Tin ku a bai extra mile, ban wak video footage un rato, ban wak sierto kos, ban papia ku bisiñanan ku nos a yega na na detenshon di tal hende. Dus, loke nos por garantisá pueblo si ku e 427 kolega ku nos tin awe, mayoria di nan ta trahando ku alma i kuerpo pa sòrt pa e e seguridat di Aruba. Lito, mi kier agradeci bo, desea bo tur clase di exito y forsa pa bo por logra bo meta. Aki dos, tres luna mi ta bolbe invita bo y wak si berdad con ta bayendo y si bo a logra haci cambio y nos lo note den medionan di comunicacion etcetera etcetera pa ke esaki. Masha danki. Semper na orde. Tabata e presidente di sindicato di polis, spa, señor Lito Laclay cu ta drenta den funcion dia prome di juni proximo. E ta ta cu nos, hopi informacion. Mi ta tin e chance di conversa cu ne y via mi saca informacion balioso. Mi ke pa abo usa informacion balioso ey den forma responsabel, repartié educa y pa asina nos por por hiba Aruba dilanti. Pa awor aki, si ta mi programa, mi kier a invita bo pa e siguiente programa cu ta djoeps, Conversando cu e Gai Grandi di Corsou, Gregory Elias, cu ta esun cu ta organisa, financia Curaçao North Sea Jazz, Sigmund Jansen y tambe Percy Pinedo, programa hopi interesante cu bo ta wak solamente aki na Noticia Cla. Pa awor aki, pasa un feliz anochi y te despues.